Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning November shata praw 4 ya shana lu la da ai buga shiga ni hpe ngai shi Maren Hprawng Mai yaw na tang madun sa wa na re. Lawt Awng mare ninghtawng magam gun ni, mare kawmiti ni hte hkamja dap magam gun ni ta ginjun let November praw 4 ya shani, tinang a up hkang gaiwang kata na gat seng ni gaw aten lai lusha jep joi ai lam galaw ai nga nna, ginra up hkang salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Aten lai lusha jep joi ai magam bungli hpe, Janai ninghtawng, Awng Lawt mare kata hta jahpawt daw hkying 7 AM kawn shana maga hkying 1 minit 30 PM aten du hkra galaw ai re. Aten lai lusha ni gaw masha a hkamja lam hpe ahtu hkra wa shangun ai re majaw, mungsha ni a hkamja lam a matu ya na zawn aten lai lusha ni hpe jep joi ya nga ai re lam ginra up hkang salang kaba Nga Lang Lawt Ring tsun ai. Lanai nhtawm kata na, anhte shalawt da shara, lanai muk lung zawn ai myen kup da sha hte wa anhte n lu galaw ai, ai sha anhte shalawt da shara ndai Awng Lawt hte Lawt Mai yang kata wa, ni galaw lam re nga lu, yang she ndai langai hta gaw anhte ndai grau na anhte ginra kata, ndai aten lai sai, malu masha ni hpe i anhte mare masha ni sha hkrup ai lam n nga hkra dai malu masha hte sha jang, anhte hkum re hkum hkrang kata, dai asik atau byin di na anhte hkum re shawa masha a matu n kaja hte du shangun wa re majaw, anhte ndai hpe ja ja bap hkun ai lam re nga lu. Lam hpe hkra wa mai re majaw, anhte ndai hpe anhte masing hpren di na anhte ndai shata 3 hta kalang, shata 2 hta kalang, dai hku na ding yang, jen jep ai lam re nga lu. Aten lai lusha jep joi bungli shang wa ai hta, aten lai lusha ni hpe jep mu ai hte rimzing kau nna wan nat jahten kau sai hte gat seng madu ni hpe mung, jam kayat ahkyak la nhtawm, hkamja lam hte seng nna, hkaw tsun ningmu jahpaw ai lam ni mung galaw ai nga nna, ginra up hkang salang ni tsun shana wa ai hpe shi sawk Lang Yaw Ayung shiga jaw da ai re. Myitkyina Janai Lidu lam kaba gaw, ya aten lam hten sawng nna, kunrai jaw maw jaw ni lam lapran kaw tsat rawng nga ai majaw, magwi ni hte she, gang shaw shale la ra nga ai lam, mawdaw gau sha ai mungsha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Lam ni yak hkak hkrum ai majaw, ya aten Janai mare kaba hta, kunrai manu ni shawai na hta ladu lai rawt tsaw nga ai sha n-ga, hkrun lam hkawm sa hkawm wa galaw ai mungsha ni mung lam ntsa hta bat mi ram aten na nga ra ai lam, hkrun lam hkawm masha langai shana wa ai kawn chye lu ai. Kunrai manu ni ladu lai rawt tsaw nga ai hta, shawai n-gu buk mi sen mi rai yang, ya sen 2 du nga sai rai nna, mungsha ni hkawm sa hkawm wa galaw yang, shawai mawdaw shabrai mun 5 sha rai yang, ya gaw sen 2 du nga sai lam matut sagawn chye lu ai re. Myen mung ginra shara shagu hte Jinghpaw mung shara nkau ni hkan, phone, internet lai n lu ai majaw matut mahkai galaw lam hta mayak hkrum nga ai rai nna, kunrai manu ni mung ladu shalai rawt tsaw nga ai majaw, mungsha ni grai yak hkak nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Rakhai mung, Mawngtaw ginra na hpyen yen ni shanu shingbyi nga ai, hpungkyi jawng langai kaw Myen hpyen dap a nbungli bawm wa hkrat kapaw bun ai majaw, hpyen yen mungsha marai mali asak si sum nna, marai lahkawng hkala hkrum mat ai re lam ginra shiga dap ni tsang madun da ma ai. Myen hpyen gumshem dap gaw November praw 3 ya shani, hkying 7 aten daram hta, Mawngtaw ginra Pya Ta ngu ai mare kaw nbungli bawm manga lang wa jahkrat bun ai lam nga nna, hpungkyi jawng kaw mung langai wa hkrat kapaw ai majaw, dai hpungkyi jawng kaw hprawng koi yen wa ai hpyen yen marai mali asak si sum nna, dai hpungkyi jawng na hpungkyi hte mungsha marai lahkawng mung hkala hkrum mat ai re lam na chye lu ai. Dai hpyen yen ni gaw Mawngtaw myu kaw na gasat gala majan ni a majaw, Pya Ta mare hpungkyi jawng de hprawng koi yen nga ai mungsha ni re. Rakhai mung ginra hta gasat gala majan aten laman, Myen hpyen dap kawn nbungli hte htim gasat ai majaw, Oktoba shata mi laman, mungsha marai 40 grup yin asak si sum sai lam ginra shiga dap ni tang madun da ai jahpan kawn chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.